Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kalau begitu, saya ke musola dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah, jangan ngomong kalau begitu, Tan. Tapi gimana ya caranya biar cinta mengejar kita? Masa harus dikasih kaki dulu biar cintanya bisa ngejar? Jadi bingung sendiri gua. Besok aja dah, baru gua pikirin. Udahlah. Ya, di prank ini mah gua sama Sabil. Aduh, rugi. Sorry. Lama ya? Lama lah. Beli kopi sahabat. Beli kopi di mana sih lu? Beli kopinya sih deket, tapi beli obatnya yang jauh, bosku. Obat? Obat apaan? Anu bosku, obat sakit gigi bosku. Soalnya Eke kalau lagi sedot-sedot, bulu klien Eke suka nyangkut di gigi, jadi ngenut deh. Ih, amit-amit cabang gelam. Parah lu, Bil. Ya, namanya juga nyari recehan. Buru tibang bulu mah nggak jadi masalah, asal jangan perkututnya aja yang nyangkut. Udah, jangan dibahas. Geli gua denger ah. Yaudah, gua ambilin gelas dulu sama piring. Pakai segala geli dikata. Belum tahu aja sedotan maut Eke. Pasti mau lagi dan lagi. Ih, wow. Nah, jadi gimana, Bil? Rencana selanjutnya? Rencana Eke sih mau Eke selidiki til dulu, bosku. Soalnya Eke juga belum akrab banget sama si Kodir. Yaudah, selidikin dulu dah. Lah, kopi apa ini, Bil? Lu beli? Kopi kapal laut lah. Kok pahitnya beda ya? Kagak kayak biasanya? Cuma perasaan abang kumis aja kali. Ya namanya juga lagi patah hati, bosku. Pasti semua akan terasa pahit bagaikan empedu kambing bandot. Iya kali ya. Tapi ngomong-ngomong, Rika pernah cerita soal gua kagak sama lu, Bil? Pernah, bosku. Wah, seru-seru, Bil. Cerita apa dia tentang gua? Cerita sih enggak, tapi dia pernah nanya ke Eke. Iya, nanya apaan? Dia nanya ke Eke, kata dia, "Tante, sebenarnya abang-abang yang kumis sepotong itu kumisnya asli apa palsu sih?" Begitu, bosku. Buset. Tapi kagak apa-apa dah. Berarti dia merhatiin juga, walaupun cuma kumis doang. Ahai deh. Kok anggap, bosku? Katanya mau ngajakin begadang, kok malah ngantuk? Tahu ini, mata gue tiba-tiba berat banget, kayak digandulin sapi gelonggongan. Wah. Ya udah, kalau nggak kuat tidur aja, bosku. Tenang, Eke jagain sampai pagi. Nggak sia-sia Eke jauh-jauh beli kopi sama sengkalim. Akhirnya tepar juga. Saatnya kita obok-obok. Waduh, ada aparat. Ih, ada aja deh gangguannya. Wah, lagi pada nokip lu ya? Enak aja, ada buktinya nggak? Lah itu Jali, sampai tidur begitu ngapa yo? Dia habis sakit hati sama Neng Rika, jadi dia lelah dengan semua ini. Makanya dia tertidur dengan lelap. Tahu lah, lemah amat nih jadi laki. Lih, coba lu pakai saran gue yang kemarin. Kagak bakalan begini lu. Saran kentut. Orang dagang somai disuruh pakai jas. Nora udah lu berdua. Udah sih, jangan berisik. Kasihan tahu bos Eke. Wah, Lei, ada martabaknya, Lei. Gue tahu itu martabaknya Jali kan, ya Bil. Sayang banget kalau kagak dimakan itu, Bil. Gue comot ah. Gue Den, ambil satu Den. Yelah, latan banget. Ya gue ambilin. Ayo dah, lanjut lagi. Kemon. Kalau gue jadi Jali mah, udah gue buang cewek begitu, Den. Lai, disakitin jam aja. Nangis lu sampai 7 hari 7 malam. Pakai segala ngagul. Nah, sekarang udah aman. Saatnya buka dikit jas. Eke akan jelajahi semua tubuh yang mungil ini. Lu beneran, Uk, mau tinggal di rumah sendirian? Iya, Mbak. Masa kita di sini aja? Kagak berkembang kita kalau tiap hari ketemu doer. Ntar gue siramin tiap hari biar berkembang lu. Emang gua tanaman. Ya udah, tapi kalau ada apa-apa, telepon Baba aja ya. Iya, Mbak. Paling kalau kau kelapar kesini. Ya udah, jangan kangen luar. Emang lu kajol, lagi gua kangenin. Ya udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, Mang. Aku udah, gara-gara lu, gua jadi saudara sama kau. Ih, dia lari lagi, Uk. Udah lama dah ah. Dengkul gua koplok. Iya juga sih. Tapi nggak apa sama banyak kau sih, sama yang lain kek. Kau. Buset, dia masih tidur. Li, Zali, bangun Li. Oh, Rika, mengapa dirimu begitu indah bagaikan bunga bangke? Apakah tanganku boleh merabamu? Ya, Zala, mimpi banjir ini bocah. Li, bangun Li, Zali. Rika, apakah kau mencintaiku seperti aku mencintaimu, Rika? Ya, gua baca-bacain dulu dah. Wes, bables kumise, fu. Lah, gua di mana nih? Lah, gua di mana? Di neraka. Dia gangguin aja lu, Mang. Gua lagi ngimpi Rika. Lu ngapain, Mang? Tidur di luar? Lah, iya ya. Seingat gua semalam, gua curhat sama Sabil di sini. Tiba-tiba mata gua ngantuk banget. Habis itu, gua gak inget lagi dah. Li, emang udah kagak doyan sama cewek lu? Sembarangan lu, Mang. Percuma, gua punya kumis kalau kagak doyan sama cewek. Abisnya itu muka lu bekas cipokan mulu. Abis dimut lu ya sama Sabil. Astaga, yang bener lu, Mang. Coba ngaca sono. Ya, dah. Nyak, baba, jangan dinodai sama bancinya. Aduh, sialan, Sabil, hilang dah kepercayaan gua. Aduh. Li, makanya jangan main sama banci. Dicipok banci kan lu jadinya. Iya, Kodir tinggal di mana? Rumah saya banyak, Tante. Ada yang di Pondok Indah, ada yang di Pik 2, ada lagi yang di Harapan Indah. Wah, orang kaya dong. Bisa dibilang begitu. Tapi saya kagak mau pamer-pamer kekayaan, Tante. Soalnya nggak bagus buat kehidupan. Ini yang gue suka. Mobil lu banyak ya? Lo tiap hari ganti-ganti mulu. Mobil saya banyak, Tante. Jadi tiap hari harus ganti. Senin pakai Honda Jazz, Selasa pakai Fortuner. Ya, seterusnya begitu dah. Wah, cocok udah lu sama ponakan gue. Iya, lu punya om kagak? Emang kenapa, Tante? Kalau punya, bisa keles kenalin gue. Siapa tahu cocok. Ada om saya yang di Bandung. Nah, boleh tuh kenalin sama gue. Udah lama gue kagak sedot-sedot. Bilang sama om lu ya, gue punya banyak teknik di kasur. Emang punya teknik apa aja, Tante? Ada teknik membelah hutan Amazon, teknik kampret gelantungan, teknik kuda push up. Ada juga teknik andalan gua, teknik tabung cebok. Ya udah, ntar saya salamin sama om saya. Oke, ganteng. Asik banget ngobrolnya. Iya dong, kita kan udah akrab. Iya, pulangnya jam malam-malam ya. Makin malam makin banyak setan-setan sange. Iya, Tante. Ayo, Kak, kita jalan. Ayo dah. Dah, kalau gue jadi Rika mah udah gue ajak ke hotel Oyo itu Kodir, biar cepat-cepat kawin. Kapan lagi punya suami kaya? Hihihi. Ya, deh, itu kayak Rika ya? Emang dia ada punya cowok ya, Li? Ah, udah. Emang gue tahu. Lagian dipikirin amat. Dia mau punya cowok kek, mau kagak kek, bukan urusan gua. Cie, ada yang cemburu buta nih ye. Siapa yang cemburu? Biasa aja gua. Sabar kawan, wanita banyak lagian di dunia ini. Jangan berharap pada wanita yang tidak mencintai kita kawan, karena itu sangat menyakitkan. Percaya diri perlu, tapi sadar diri lebih perlu, Li. Lagian siapa yang berharap? Lu ya cepetan. Ayo dah. Bener kata Mas Sungkem, sadar diri lebih penting. Gua mundur teratur aja dah. Udah lah, ayo Li. Cewek masih banyak Li di Kojen.